近所のダイソーでようやく念願の100均多肉をゲットしました。こちらは購入時の苗の状態なんですけれども、店内に置いてあったので仕方ないんですが、日光不足で葉は開いて下葉は開き切って反り返っている状態です。ただ多肉植物のポテンシャルはすごいので、環境や育成方法が変わればそれに適応して姿形を変えてくれます。それがどのくらい時間がかかるのか、最短を目指すチャレンジをしています。この子は日差しから守る粉も必要なくて、粉も消えかけている状態です。室内管理で育成が難しい中、徒長もせずにダイソーの店員さんたちが今まで育ててくれたと思うので、ここからは引き継いで可愛い多肉に仕上げていきたいと思います。室内管理から屋外に環境が変わって、育成方法も変わり、どのように変化していくか楽しみです。植え替えた土は軽石1割と残りの9割を鹿沼土再流にします。無肥料で乾きやすさ重視にした配合土になります。で、植えられていた土はなんとなくピートモス 100% かなと予測しています。で、葉の色が日光不足の割にとても透明感があるので無肥料育ちと予測しています。肥料を吸っていない分葉も伸びないし、紅葉の色も出やすいので可愛くなるまでの時間短縮にもなります。購入時の根なんですけれども、ロゼットの大きさの割には量が少なくて細いです。なのでまずは無肥料の土に植えるので、水やりをはじめは頻回にあげて根を育ててあげようと思いました。現在は水やり後葉がカチカチになるので、健康的に根が育ってきたなぁと感じているので、今は季節ごとの通常の水やりに変えています。Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.